Аныгы технология сайдыыта киһи олоҕун судургутутуоҕуттааҕар биир үксүн дьоҥҥо-сэргэҕэ кутталы суоһуур. Кибермошенничество тарҕаныаҕыттан хас биирдии киһи үбүн, харчытын сүтэрэртэн куттанар уонна бу сэрэхэчийии санааҕа куруутун ыктара сылдьар. Куйаар ситиминэн тарҕанар бу буруйу кэһии түөкүттэр баар буолуохтарыттан бу статистика күннэтэ элбии турар. Бу туһунан аһаҕастык биэриибитигэр бүгүн ырытан көрүөхпүт. Ыалдьытым Саха Республикатын ис дьыалаҕа министиэристибэтин СМИни кытта үлэҕэ бөлөх үлэһитэ Данил Дмитриевич Кудаисов. Данил Дмитриевич, үтүө күнүнэн. Күнүнэн. Бастатан туран бу куйаар ситимигэр баар түөкүн портретын арыйыахха. Кини кимий, хас саастааҕый, туох үлэһитий, туох үөрэхтээҕий, ол туһунан туох эрэ маннык статистиканы ыытаат да. Тон түөкүттэр хаастара араас буолар. Үксүн эдэр хаастарыттан орто хаска дылы диэххэ сөп. Сүүрбэлэртэн 35-тэргэ чодунуга дылы статистиканы көрдөххүнэ сөп. Онно чүөчэ дьээдьэ буолар иһин биир араас көрүҥҥэ барар иккиэн бааллар. Чүөчэ да баар, дьээдьэ да баар. Уонна төксүн эдэр көлүөнэ биирник киирэн бэрэллэр. Потому что кырдьаҕас киһи телефонун саан диэбит били саан туттубат диэбит курдук билиһин эдэрдэр бары хатыыр буоланнар дьон оннук албыннааннар хайааннар биирник дөргөрөллөр. Аны туран бу түөкүттэр соҕотоҕун үлэлииллэр дуу? Соҕотохто өлүпоттор бааллар эмиэ, конечно. Например, холобур бу биһиэхэ бу Дьокуускайга одиночнайдар буолаллар, оҕотохтуу. Туох диэххэ сөбүй? Атылааһын уонна атыылаһар туохтар бааллар приложениялары. Дром, Авито, Юла диэн курдук. Ол онно одиночнайдар буолаллар. Онтон ити телефоннай мошенниктар дистанционно эрийэр буоллахтарына үксүн элбэх буолан оҕотох буолаллар. Улахан группировка булла дии, бэлэмнээх группировка. Уонна атын регионтан. Үксүн барыта тоҕуонча бараһына атын регионтан. Россияттан, Хоҕуруттан, атын дойдуттан, атын үксүн барыта атын дойдуттан, уонна Россияттан. Баһаҕа иһигэр уонча уонна бары түксүн одиночныйдар буолаллар. Данил Дмитриевич, оттон бу Саҥа дьыл үүнүөҕүттэн бу кибермошенничество көрүҥэ өссө элбээн биэрдэ дииллэр. Бу ханнык саҥа көрүҥнэр баар буоллуларый? Саҥа көрүҥнэр диэтэххинэ, телефонунан эрийэннэр сотовай оператортан аатыттан эрийэллэр, уонна тугу хайыыллар. Сим-карта договора бүтэн эрэр. Ону проливайдарга диэҥмит госуслуга нөҥүө проливайдык хайыыллар. Ону код көрдүүллэр, код эттин даҕаны уже ол эйиэхэ этэллэр сим-картаҕын договорун уһаттым. Дальше еще буолла, үлэлиир буолла. Онно код көрдүүллэр. Ол кодукта даҕаны госуслуганы взломнааннар киирэннэр уже телефон номерын уларыталлар. Онно ол нөҥүө личный дьыалалар, личный данныйдар батылар булар түкүттэргэ. Ол нөҥүө кредит оҥоротторун сөп, бар хаччылары буруотторун сөп. Уонна инвестиция хаам улахан. Үксүн ущербалаах инвестиция болар. То есть бэйэбит бу олохтоохторбут көрдүүллэр сайттарга, телеграм-каналларга, телефоҥҥа усунан туттааттаххына таххаллар дии. Всплывающая реклама диэн аттыбыт быстрый легкий заработок диэн. Онно ити киирэн мааннар анкетын данныыларын толороллор, нөмердэрин суруйаллар. Онно эрийэн мааннар уже кэпсииллэр. Быстрый легкий заработок. Онно ити чубатык кэпсииллэр. Наркырыһыбардык диэххэ дьон итэҕэйэн киирэллэр, хаччугаллар. Уонна хаччылар бүтэрэллэр. Уонна ити туохтар хыл бүтүөҕүттэн уонна бу сыл үксүн ити силовой структураттан эрийэллэр. ФСБ, МВД, прокуратура, Следственный комитеттан арааһынтан барытын эрийэхтэрин сөп. Уонна куттаан Тоҕо ити органнары ааттыылларый? Дьон куттаннын диэн. Дьон куттаннын диэннэр хайыыллар. Үксүн, например, холобур, биһи олохтоохторбут итинник кытта сибээстэр оһохпо. То есть күнэ кассеттар дьоно кадам бөтөрүнэ инник эйии кэллэ даҕан хараазы билик дьоннор куттанан киирэн бараллар. Уонна эппиттэрин барын толорон киирэн бараллар. Безопасный счет диэн бар. Оннук уопсайга хоһ өйдөбүл диэн. Оны хуох ата хуох онно хуох буолуоҕа. Ол ата бааннарга энник өйдөбүл хуох. Безопасный счет диэн букатын хуох. Безопасный счет диэн вообще хуох. Аха. Хуох ата хуох. Оны хаччыгын уораары гыннылар, хаччыгын көмүскүүр гына биһи харыстыахпыт диэннэр ол безопасный счет ыыттараллар. На подконтрольные счета мошенников. Уонна ыыппыттарын кэннэ өссө түөкүттэр ИХК-тыгар кредит арыйан эрэллэр. Кинилэри кинилэри били кинилэр иннилэрэ иннинэ бэйэҕит кредиттэн оҥорун уонна биһиэхэ мэлдьитин хаччыытын харыстаан бааммыт кэнники бэйэҕэ төттөрү ытыахпыт дииллэр. Дьоннор ити безопасность счеттины билбэккэлэр олох хаччыларын араазы ыыталлар. Сорох телефоннарга ити сорох приложение үлэлээбэт. Ити Мир Пейн диэн. Ону телефон даже баран атыылаһаттаралар маҕаһыынтан. Дьоннор те маҕаһыынтан телефон атылаһаннар ол приложение установкалааннар тиийэн банкомат нөҥүө хаччыларын ыыталлар. Саамай улахан сумма бүгүҥҥү күҥҥэ ханныгый бу биир киһи түөкүттэргэ ыыппыт хаччыта? Онтон былырыын 12 миллион сумма баар этэ. Ити кредит ылыллыбыт. Оттон улахан аҥара бэһэтин хаччыта. Уонна эмиэ кредит ийэ сылааһыннаах. Эмиэ инник албыннааннар хайааннар. Уонна ити тэрилтэлэр бааллар дии. Любой тэрилтэһэ ити туох тойон директор аатыттан суруйаллар. Директор, зам директор аатыттан суруйаллар. Уонна биһиэхэ билигин аатыттан, то есть биһиэхэ руководитель биир сайтка кааската баар буолар. Аата должноһа барыта уһулла сылдьар. Онон түөкүттэн барытын көрөннөр кини виртуальный аккаунт оҥороллор. Телеграмҥа, ватсапка уонна кини ааттан үлэһиттэргэ суруйаллар. Ханна эрэ бэрэбиэккэ барылла турар. Ол бэрэбиэккэ бириэмэтигэр ФСБ эрийиэн дииллэр. Кини эрийдэҕинэ кини ол эппитинэн барытын кын, хайаа дииллэр. Хөп диэбиттэрин кэннэ эрийэннэр уже албынаттарын сөп. Информация үлэ тэрилтэ информацията интернет ситимигэр таххыбыт. Ону ким эрэ буруйдаах или баһы буруйдаах кэттиннэр ити албыннааннар эмиэ хаччыларын уураттарын сөп. То есть любой тэрилтэҕэ тойон суруйдун директор, зам директора һэм биир бэйэҕит телефоҥҥутугар сохраненный номерга эрийин диэн этиэм этэ. Үлэҕэ баар буоллаххытына кабинетыгар киириҥит ыйытын бу эһиги суруйдугуттаа диэн. Потому что инник почти күнэ буолар диэххэ суруйаллар. Улахан тэрилтэлэргэ билэллэр үлэһиттэр. Ну, тэрилтэ үлэһиттэрэ оттон халаайаччыларыгар эрэнэннэр барытын толорун иһэллэр буоллаҕа дии. Аха, үксүн. Ол иһин ыксаабакка, араас эппитин толорбокко эрэ, точнайдаан арыйан ыйыталаһан ыксаабакка, главное ыксамыахха эрэ наада. Ити схеманан киирэн биэрбит дьоннор бааллар дуу? Бааллар, элбэх. Ол иһин ити балыыһаларга, оскуолаларга үксүнник буолар. Түөкүттэрин хаһан хамнас түһэрин, хаһан пенсия түһэрин барытын билэлэр оллор. Ханнык тэрилтэ ханна хаһан түһэрин. Уонна ити бириэмэлэргэ ити албыннын хаҥалаан киирэн бараллар. Ол иһин Телеграм, WhatsApp нөҥүөнэн хаччы вопроһу буллаҕына тем более лучше точно да кэпсэтэн. Ону түөкүттэрин үксү маннык гыналлар. Телефонтан арахпаттар. Эрийдилэр даҕаны телефоҥҥа толлон кэпсэттигит даҕаны уже арахпаттар. Тохтобул оһох уже кэпсэтэн киирэн бараллар, бириэмэ биэрбэттэр толкуйдуурга. Ол боппуруоһу кимниин эрэ ырытан, кэпсэтэн ыйытар иннин бириэмэ биэрбэттэр. Олох маннык диэххэ үлэлии олорон үлэлэрин миэстэттэн сразу банкомакка тиийэн харчы тахтарар диye курдук. Ол телефонтан арахпаттар. Чааһа-чааһынан кэпсэтэрин сөп. Эти сүрдүн вопрос передача. Гипноз студия. Гипноз буотах. Тахана психологтар үчүгэй. Аны биир киһи хастар даҕаны буллаҕа диэн. Бу киһилиин билигин кэпсэтэн бүттэ даҕаны билигин бу киһиэхэ соединяй диэн, бу киһилиин дальше кэпсэтин. Онно кынан били албынныр чааһа чаханан дьон албынаттарын сөп. Дьиэтиттэн хаһан таҥнан, суунан бааҥҥа тиийэн хаччы перевод тохтур көрдүү. Аны туран холобура ити схемаҕа эмсэҕэлиир киһи хайдах баран бааҥҥа ол кредит ыларый? Холобура, кредитнай тэрилтэҕэ тиийдэҕинэ, киһи бу сэрэйбэт да бу куһаҕан дьоҥҥо ыытан эрэр хаччытын диэн. Оттон биһиги бу министерствобыт банк үлэһиттэрин кытта постоянно билсэбит, үлэлиибит. Банк үлэһиттэрэ эмиэ хас күн аайы сарсыарда эмиэ бэйэлэрэ туох мунньах ыыталлар, үлэһиттэригэр хэрэтии биэрэллэр, хайдах дьон кэллэҕинэ маннык вопрос биэрэллэрин, контрольный вопрос диир курдук биэрэллэр. Ол вопростарга били куһаҕаннык или сыһыппыта даҕаны уже банк били хэрэйэн көрөн хайыан сөп. Онтон түөкүттэрин буллаҕын эмиэ билэллэр. Эриэн манна били кредит ыла тиийэригэр дьиэбин ремоннуурбар улахан сумма наада, массыына ылыахпын наада, учаастак ылыахпын наада диэннэр инструктаж ыталлар эмиэ эрийэллэр. Онно ити бааҥҥа хаан тиэктэрэллэр барытын этэллэр, хэрэтэллэр. Банк үлэһитэ маннык боппуруос биэриэн сөп, онно маннык эппиэттиигин, тоҕо бачча сумма нааданы диэхтэринэ, массыына ыларбар харчы наада, квартираны ремоннуохпун наада диэн барытын хэрэтэллэр, кэпсииллэр. То есть киһи бааҥҥа тиийэн ыларыгар уже барытын эппиэтэ билэн вопростарга, примерно вопростарга уонна эппиэттэрэ уонна барытын билэн уже көрө олороллор. Аны ким итинник туохха оттон киирэн биэрэрий угаайыга? Аны эмсэҕэлээччибит портретин арыйыахха үксэ кырдьаҕас дьон дуу? Араас астан эмиэ. Эдэр аастан кырдьаҕас дьон бары киирэн биэрэллэр. Схема араас буоланнар, биир схемаҕа банаалаттарын атыннан узабыннаттарын сөп. Биһи бу студеннарбыт үксүн инвестицияҕа киирэн биэрэллэр. Бэйэлэрэ эмиэ ханна эрэ Эдэр көлүөнэҕэ билиҥҥи үйэ оннук онно-манна били хаччы хаччы ылбыт Хаччыларын элбэтэ сатыыллар. Хаччыларын элбэтэ сатааннар хайыыллар. Оттон хас биир маннык хааска били эдэр хааска, орто хааска, кырдьаҕас хааска диэн маннык мин көрүк ханаакпар араас схемалардаахтар. Ол иһин кими баара булуохтарын сөп. Ата орто хаас, орто хаас уонна пенсионердар кырдьаҕас дьоммут түбэһэн биэрэллэр. Кырдьаҕас дьоннору тэрийэннэр эмиэ арааһынай кэпсэттэрин сөп. Били аймахпыт туох эрэ буолбут, онно хаччы көмө наада, онно ытык-хатын наада диэннэр. Былырыын биир эмиэ кэпсиэм кырдьаҕас чүөчэҕэ эрийэннэр албынныыллар. Сиэҥҥит суолу суол не положенный месте суолу тураан истэҕинэ массыынанан баран иһэр чүөчэ үнтү көтүмээри суолтан тураан остановкаҕа тоҕо түстэ. Органын өлөрдө. Онно били балыыһаҕа баран иһэр. Дьыала көбүппэккэ 2 миллион наада дииллэр. Ону кып-кыранан эмиэ ыытаһыспыт этэ. Эмиэ олох телефонун эрийэн олбуннаан чааһа-чааһынан кэпсэтэннэр. Онтон биир кэмҥэ ровно хайдах буола Юханы бэйэтэ күн кырдьаҕас телефон ууран баран сиэнигэр эрийэр. Сиэнэ булааччы баат күлүтүгэр олорор, үлэлии олорор, ботугурбатах. Инник туох элбэх. Албынаттан сөп, любой хаас түбэһиэн сөп. Айдан хаастан күндэҕаска. Онон дьон барыта били ханна эрэ били машиниста туһунан истибиппит, көрбүппүт, аахпыппыт, кэпсээбиттэрэ дииллэр. Но киирэн биэрбит дьон үксүн баран дииллэр. Бары билэр этибит дииллэр уонна түбэһиэ охпут диэн Оны түбэһэллэр. Ол иһин хас да хастаах буол иһин биир хаһан баар очку болуккунаат бдительность хаһан баар онно ыксаабакка эрэ. Онтон бу ис дьыала министерствотын үлэтигэр бу интернет ситиминэн түкүннээһин буруйун кэһии статистиката хайдаҕый? Урукку кэмҥэ оттон дьиҥинэ полиция үлэһиттэрэ бу бэрээдэги көрөллөр да буруйу кэһиини быһаараллар атын специалистэр. Онтон билигин бу кибермошенничество баар буолуоттан мин саныахпар саамай элбэх көрдөрүүнү таһаарара булу. Онто профилактическое мероприятие диэн булара биһиэхэ күн аайы тыллар биһиэхэ ис орган үлэһиттэрэ тэрилтэннэр сылдьан кэпсииллэр, улахан торговай центрынан кэриэнин кэпсииллэр. Бааҥҥа туруохтарын сөп, банкомат ити улахан торговойдарга банкоматтар бааллар, ол тастары туран кэпсэттэрин сөп. Күн аайы тыллар мероприятие. Оттон биһиэхэ те үксүн бюджеттэн үлэһиттэргэ түбэһэр буоланнар бюджеттэн организацияларга бараммыт эмиэ маннык дьоҥҥо кэпсэтэбит. Көрсүһүү тэрийэбит, тиэммит кэпсиибит. Вопрос бати биэрэллэр, вопростары эппиэттии сатыыбыт, көмөлөһөбүт. Двухфакторная идентификация защита диэн баар. Ону эмиэ бар. Үксүн дьон билбэт эбит. Госуслугаҕа, WhatsApp, Telegram ханна холботторорго. Аны телефоннарын просто маннык ыйан көрдөрөн, холботторон, кэпсээн көрдөрөбүт, көмөлөһөбүт дьоҥҥо. Оттон сена барытыгар күн аайы тыллар мероприятие таһым биир киирэн биэрэллэр. Ити сырдатар, тарҕатар үлэ төһө даҕаны бу киэҥник ытыллыбытын үрдүнэн тоҕо дьон киирэ турарый, киирэ турарый? Бары даҕаны син чэ бу истэ, ханна эрэ билбит, көрбүт буолабыт дии. Рекламаны да көрөбүт, хайыыбыт. Дьон кэпсиир, оннук буолла, миэхэ оннук маннык буолла диэн. Ол үрдүнэн тоҕо киирэн биэрэрий? Дьоҥҥо эрийэллэр. Схема араас. Биир схеманы талбын алтан атыннан кииртэн сөп. Оны барта ыксал өссө биирдэ хатылы, барта ыксааһын. Үлэлии олорон, ханнаран дьыалаларына хандэнэрин эрдилэр даҕаны дьон ыксаан хаалар. Таһын биир куораппыт улахан бу республикабыт уонна иһин биир биһи максимально барыларыгар тирдэ сатыыбыт но иһин биир ким эрэ били хаҥас схеманы билбэтэх буолара хайыыр буолар уонна иһин биир киирэн биэрэллэр. Кулун тутар маҥнайгы күнүттэн самозапрет на кредиты диэн көрүҥ баар буолла. Ол аата бу физическэй сирэй бэйэтин иэс хаччы ылбат курдук гына баран бобуу туруоран кэбиһэн сөп. Ол туһунан сырдаттын дьон эмиэ билбэт буолуон сөп. Эти самозапрет диэн баар буолла. Икки көрүҥнээх. Полный самозапрет диэн, то есть кредит ылааһыҥҥа. Иккис көрүҥэ буллаҕына дистанционный, то есть онлайн оформление кредитов кылбат тураллар. Киһи бэйэтэ бааҥҥа тиийэн көрдөртөҕүнэ биирдэрэ көрүллэр. Вопрос ол кредит биэрээһинэ. Ол дьоҥҥо миһибэлиэм этэ барыларын лучше холботторун, самозапреты. Госуслуга ол нам холботторуохха сөп. МФЦ-га бараҥҥыт по обращению эмиэ дьон үлэһиттэр МФЦ үлэһиттэрэ көрдөрөн холботторун биэрэллэр. Ити бу частичный буоллаҕына ол запрет диэн дистанционный. Ити бааҥҥа бэйэҥ тиийдэххинэ эрэ биэрэллэр. Уонна телефон ити түөкүттэр телефоҥҥун арай телефон нөҥүө ылбыннаһаҥҥа ити киирэҥҥин онлайн оформление кредитов оҥороргор запрет турар. Эмиэ олох эрэнэбит. Дьон барыта холботторуо диэммит. Бу көрүҥ киирдэҕинэ дьон төһө көмүскэллээх буолуой эн бэйэҥ тус санааҕар? Оттон көмүскэллээх буолуо диэн эрэнэбит бары. Уонна таһаама главное это госуслуга бу. Госуслуга логина, пароля, кода ити киһи бээтин кини. Ким даҕаны код көрдүүр бырааба суох. Ис орган үлэһиттэрэ, любой орган силовой структура киэнэ госуслугаттан кодун, паролун, логинын көрдүүр бырааба суох. Эн бэйэн эмиэ этэр быраабын эмиэ суох. Ол иһин госуслуга кодун главное хаһан да кимиэхэ кимиэхэ да хайымахха наада. Онтон үчүгэй буолу дьаһаныбын. Бары холботторуларын баҕарарбыт этэ. Маннык сүбэ курдук. Бу биһи бэйэбит чугас дьоммутун, ийэбитин, аҕабытын, кырдьаҕас дьоммутун, эдэр дьоммутун бу сааһын ситэ илик даҕаны дьон буоллун Хайдах өссө харыстыахтаахпытый? Үксүн биһи бу кырдьаҕас дьоммут били телефон атан туттубаппа. Хаҥас схеманы барытын интернет ситимигэр булуохха сөп диэн этэбин, ол иһин максимальная информацияны дьоҥҥутугар ыытын диэммин. Бииргэ да дьоҥҥутугар, аймахтаргытыгар, особо кырдьаҕас дьоҥҥо информацияны ыытын, эриэҥҥит бэйэҕит төһө билэргитин кырдьаҕас дьоҥҥутугар эриэҥҥит эмиэ кэпсээн, һэрэтин. Онно эмиэ хатылыам ыксаабакка, куттаммакка, ыксаабакка кинилэр түөкүттэрин үчүгэйдик кэпсэттэрин сөп умнаҕастык кэпсэтиэхтэрин или наоборот куттаан грубой форме диэн онно моменнарга ыксаабакка хайаабакка главное бэйэҕэ туттубакка сылдьыбакка дьону кытта кэпсэтэн ыйыталаһан үлэҕэр буллаххына үлэҕэр бар дьоҥҥун кытта кэпсэтэн дьиэҕэр булла аймахтаргын кытта кэпсэтэн, ырытан, боппуруос биэрэн хайаан. Оту үксүн дьон барыта онно бэйэтигэр тута сылдьар, кэпсээбэттэр, куттаналлар. Били түөкүттэрин маны билэллэр. Кими эрэ кэпсээтэххинэ маннык дьиэ көбүтүллүөн сөп, диэн абынаттарын сөп. Ол иһин телефоҥҥа этэллэрин барытын, хоруйалларын эрийэн этэллэрин барытын итэҕэйбэккэ, барытын точнайдаан, бэрэбиэркэлээн, көрөн баран ыыттара. Саамай распространенный простой схема диэххэ эрийээһин. WhatsApp-ынан, Telegram-нан обычно эрийэллэр. Ким бар диэн бэйэлэрин билиһиннэриэхтэрин сөп, татьяхтарын сөп. Силовой структура, госуслуга, баан онно кинилэргэ эһигиттэн Главное, код надо. Ол коду хаһан баҕар этими арай баан услугата наадыйар буоллаххына лучше бааҥҥа бэлэтиэр баран ыйыталаһан сөбүлэһэн эрийдилэр даҕаны Кете. Главное, главное это код. Самое главное биһин эти. Киноголара надо. Уонна эти энергосбыт водоканалаттан эмиэ Онно эмиэ кэпсиэм. Счетчик туһунан. Счетчиккутун заменалыыбыт плановай диэн диэхтэрин сөп. Босхо диэхтэрин сөп. Итинник кырдьаҕас дьон диэн этэ былырыын былырыын сыл бүтүүтүттэн хаалыныаҕыттан иннэ эмиэ кырдьаҕас дьон интэриэстээх счетчикларга ол иһин киирэн биэрэллэр ссылка ыыталлар ссылканан киирэннэр WhatsApp ссылка кэлэр ол ссылканы баттаатылар даҕаны уже бүттэ WhatsAppтара Телеграмда уже төкөтөргө бар буолар уже кинилэр ааттарыттан хоруйуохтарын сөп иэс харчы көрдүөхтэрин сөп туох баар да элбэҕи этиэхтэрин сөп ити WhatsApp телеграмма кэлэллэр дии үксүн дьоҥҥо булааччы сиэммэр куоластаа оҕобор куоластаа манна конкурска кытта сылдьар куоластыахха наада бу ссылканан киирэҥҥин куоластаа дииллэр ол онон лучше киирбэккэ эрэ олох куоластыаххытын баҕарар буоллаххытына телефоҥҥутун сохраненный номеригэр эрийиҥ WhatsApp-ынан булбаккара эрийэҥҥин точно даан имя ыйыталаһан точно да бу диэн то диэтэххинэ скорее всего түөкүттэр буолуо WhatsApp-ын взломнаан манна кинааттан көрүөхтэрин сөп ол иһин онно этии рассылка аталлар барыларыгар хачата иэс биэр диэннэр оттон элбэх биэхтэн сөп вопрос Дьон төһө элбэх хаччыны ыыппытыгар статистика баар да ааспыт сылга бу сыл саҕаланыыта? Былырыын биһи республикабыт Республика Саха Якутия диэн ущерба 1 миллиард 202 миллион, Дьокуускай куорат 493 миллион былырыыҥҥы. Быйыл былаана куорат Дьокуускай куорат олохтоохторо 105 миллион. Уже ыттылар. Икки устата уже 105 миллион ущерб буолла. Республика үрдүнэн зайымлар чордон тоҕус миллион. Бу буруйу аһыы хайдаҕый? Тутуллаллар да бу түөкүттэр? Күн аайы биһиги бу оперативный сотрудниктарбыт күн аайы командировканы сылдьаллар по всем регионам нашей страны. Күн аайы командировканан барар кэлэллэр үлэ бөҕөтө бараллар. Бу дьыаланан түбэһии дьоҥҥо ити 159 статья баар мошенничество уонна 158 үһүс чааһа пункт Эти, например, киһи банковскай картатын сүтэрэн кээһэр дии. Уулусса сүтэрэн кээһэр. Ону картатын ыллын, ол булбут киһи уонна тиийэн били Wi-Fi-нан бесконтактынан төлөөтө даҕаны уже мошенничество киирсэр этими. Эти статистика барыта киирэр. Дистанционное мошенничество уонна ити банковскай карта кэлими. Инники элбэх баар случайдар буолаллар. Дьон картатын сүтэрэн кээһэр, ханна эрэ хаалларан кээһэр. Ону дьон булан онон төлүүллэр. Ол төрөөтүн даҕаны үзүннэринник 196 статьянан үһүс чааһынан пункт буолар. Бу киһи бу эмсэҕэлээбитин биллэ баран полицияҕа сайабылыанньа суруйда. Ол оннук түгэҥҥэ туох эрэ бу түк көмүскүүр дуу, бу иэс харчытын тохтотор дуу, тоҥорор дуу диэн маннык көрүҥ баар дуу, эбэтэр бааҥҥа оттон хаччытын төлүөн наада болор. Оннук көрүн эмиэ бар. Федеральный закон бар. Туох түөкүттэргэ хачча ууруллубут буоллаҕына аннулируйсакынар диэххэ аты дьон куттанар арай түбэһии кэмэ буоллаҕына сразу заявление суруйан обращение оҥоруохха наада Онон госуслугаҕын блокируйдаан баран ата аха төкөтөргө хаччы бааҥҥа кредит оҥоһуллан төкөтөргө барбыт буоллаҕына аха хайыллар. Эһиги ханнык бу каналларынан үлэлиигитий нэһилиэнньэни кытта хайдах эһиэхэ эрийэн тиийиэхтээхтэрий сүбэ-ама ханна биэрэҕитий? Урукку нөмердэргэ эмиэ 02 102 112 нөмердэргэ эрийдэххитинэ быһааран биэрдэххитинэ оперативный сотрудниктар эмиэ кэлэллэр кэпсииллэр көмөлөһөллөр. Барытын сиһилии кэпсээн биэриэхтэрэ. Көмөлөһөн. Данил Дмитриевич, оттон бу ыҥырыыбытын ылынан кэлэн, бэйэн үлэн-хамнаһын туһунан кэпсээбиккэр махтанабыт, үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабын. Махтал. Интернет ситимин түөкүттэриттэн киһи сэрэхтээх эрэ буоллаҕына, киһи бэйэтин баайын-дуолун, үбүн, харчытын харыстыыр кыахтаах. Оннуттан ханнык баҕарар общественнай миэстэҕэ сылдьан, уулуссаҕа сылдьан, бу маннык түбэлтэни киһи иһиттэҕинэ, көрдөҕүнэ, биллэҕинэ, бу киһи аймахтарыгар эрийэн дуу, эбэтэр тохтотон дуу, бэйэтин өттүттэн туох эрэ көмөнү оҥордоҕуна эрэ бу маннык быһылааннар аҕыйыы туруохтарын сөп. Этэҥҥэ буолан аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.